Federal telükesizlik hızmeti Rusiye tarafından ilhaq etilgen Qırımda arbiy komissarlıqlarnı qullanıp, Ukraina vatandaşlarını celp ete. Bunı UATV telekanalına İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppasınıñ idarecisi Abdureşit Cepparov asker namzetiniñ sözlerine esaslanıp tarif etti. Onıñ sözlerine köre, oğlan arbiy komissarlıqqa çağırıldı, anda mahsus hızmetlerniñ vekilleri onı qorquzıp, işbirlikke mecbur etmege tırıştı. Öz ayatı içün saqınıp, asker namzeti Qırımdan qıtaiy Ukrainağa köçken. Olarnen işbirlik qurmasını talap ete ediler. O, tabiy ki, razı olmay. Soñra o birleri dey, Tüşün, eki balañ, qadınıñ bar, ayatıñda bazı bir şeylerniñ yaramay tarafqa deñişmesi mümkün. Soñra deyler, Baq, körüşüvimiz aqqında kimsege bir şey aytma. Bizden qaçmağa da tırışma, taqip etecemiz. Kenefke de telefonnen kir. Bir şey yañlış yapsañ, haberiñ bardır, ğayıp ola bilesiñ.